Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapos sa dilangit. No kanen ti si asino man dayti at tinapay agbiag to nga agnanayon, ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Gapo iti daytoy rimswa ti panagsisinopyat dagiti Hudyo. Kunada, kasano ti panangted daytoy a tao ti lasag na akanen tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti podno kada kayo, no saan nyo akanin ti lasag kin inumen ti dara ti anak ti tao, awan ti biag kada kayo. Ti mangan ti lasag ko kin uminom iti darak at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungarik to inton maudi nga aldaw. Ta ti lasag ko tinapaypayso ataraon, ket ti darak tinapaypayso nga inumen. Ti mangan ti lasag ko kin uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Imbaon na ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak gapo ken kuana. Kastamet at timangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Saan akas ti tinapay a kinnan dagiti amma, kinnan idi dagiti amma, no pay kasta natay damit laeng. Ngem timangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Ado ti complaints tayo, na tayo nga tattao. Mabalin tayo nga ag-complain. Tanya umuna, no ti bado, okay lang. Oray rot-rot, basta adda bado, okay lang kada tayo. Ti pagtaengan, da tayo nga Ilocano, no nasanay katirigat, basta adda pagiladam ko na tayo, adda umumukam, awan lat, okay lang kanya tayo. No ti adal, uray pa inuhan tayo agadal no dadduman, no nagagat kang agtrabaho, okay lang. Ngam no ti complain tayo, maipapantimakan, haamo nga maikompromise dayta niya, ba nang man, adda adal na, adda sanikwana, no agbisin ti tao, sa bali. Sa bali, no agbisin ti tao. Talaga nga, haam mo nga makwestiyonaran, no ti tao, ket mabisinan, magbisin ti tiyan nga kung kunatayaw. Uray da kami met, di makilak met nga agreklamo. Ijay ayan mi. Tataka city magka ayan mi, ubog city magki din ngam kasano ti reklamo mi ayan mi, awan makastrik alugan. Nasanay kami mati masida, ngam makauma mat anya dayay, no saluyot, ay kasa nga uy nga saluyot latan dalaket timpla na bugoong ken asinan, no marunggay, manmanong adda sagpaw, amoy sagpaw. Manmanong adda sagpaw kanyami, no saluyot latan. No rabong, panagrarabong, isong karot nga di ayan mi ka, no kastoy nga panagsisilaw, ay kaabal-abal, ang kam nga agpaudit ay isong karot ti adda, isong nga pagayayat mi kanyami, edi, no dahi tayo aglayos, ti karayan, kayat mi apaya, adda kumaman malmus anuangan. Aman, bastahan laki maiyanod ata, no naiyanod na pandipinipin, pilar kada patiki aka, awang ko kami, ngam no adda jay, apan partsyon dagiti lalakay, nalaklaka day jay kin, sakam lama karaman. Iso nga awan sagsagpaw, iso nga kanyami, padpada tayo mula, ngala mula taga Salcedo nga, agsipsipot ti asok. Kanyami matan aka, no adda natay, dayayan. Amuyo ti sao nga line more, adaman sa umidi ugbing kami nga line morning, no dati nakapartida ti parbangonan ing kami agpipila mangang kamin. Iso kung kunami ka matay kumaman ni apong mo tag si dati man ti karne. Karkararag mi ide. Ngawang kas jay laeng adag kasar manmano nga maka awam nagriga mo ti karne ide. Idi kwan di makelak. Nagbusiness ni ading ko ti karne ti baboy. Aglaklako jay tindaan apo jay unag tibalay agat karni agraman durnab kada tabo jay anti CR agat karni makauma matan di ko na ASF tata jay itlog nga awang pay mait itlog may idi iso man ti business na nagtarakan ti manok aglako itlog ginagarak
aggagatila ko umayon to kitaan. Damdamagag din na minsan no sino nang kulam kanyak ta gusto bak ka naggatilmutan. So maululawak pa ilaang ta dati numar ko nga pagpa kuati allergy. Wano kaan ngamin sa balikan niya tayo. Iso nga ko nakura di ayan mi idi. Niinang ko kay kayat kuno dati mapano kano adami natay anusan na ti makiin-innaw piman taapaya into no agawid da daytay mantika nga ado ikargada ti round post iso ti iyawid da daytay ni hanyo mo daytay ata rich kids kayo mat daytay mantika nga adda nagya adda lasag-lasag na baset po ito batarayo mo itoy mo ije kilabban oray awanen ka danog-danogam di ube na tapno laeng agtedted daytay naragsak kami di mo ano mauawatan nyo ngam the same o ni Moises, dagiti Israelita na pandadya 40 years, more than 40 years, impan na ijay letang. Di same, lakas lamo lang kanya tayo, nagreklamo da, we tend to complain. Anya ti kunana ni Moises, kanya da, dati na itiba, tabasaan tayo. Laglagi pa nyo, ti panangidalan, ti apo, a Diyos yo kada kayo, itinabayag, panagdalyasat yo ijay letang, itinalabas nga 4 apulo atawan kunana. Dahito itinagpatag nga imbaga ni Moises kadakwada, pinagsagaba na kayo, tapno suuten na, ken maamuan na no anya ti adda iti puso yo. Pinagsagaba na kayo. Kano dagduma, datayo hantay kaya ti agsagaba. Apaya apo nga, kakaasi ak mga makimismisa, ikarkarigatak ti agbyag analintag, apaya nga siyak ti agsakit. Dijay gayam, uray gayam da iti suffering tayo, dagiti problema tayo, kitkitaan ni Apo Diyos na anya ti puso tayo. Dagito yung taga Salcedo, no nagsaki-daki din hanggang maagasan ko nadan, mapandan di Santa Lucia, napigsa ka no dayjay nga mangagas. Karurayan latangdan na. Hantay kaya tiagsagaba. Kunana ni, nagreklamo kayo tibisin kuna ni Moises. Pinagbisin na kayo. Ngam kalpasan na, inikan na kayo itimana. Ngahaan pa'y naramramanan ti sabali. Nangan kayo. Nawaw kayo ijaylet ang kunana ngam anya ti inaramid na imbagan ti Diyos ken ni Moises ituktok na ijay natangken a bato di sa rukod na aging gana tata inikkan na kayo iti danom dagiti gayam panubok ti biag tayo no dadduma haan nga dosa kitkitaan na nukas ano ka tibker di pamati subsubuken na nukas ano tayo kaandor nga mangtungpal ka dagiti bilbilin na. Uray siya, reklamo ko maidiak ka, apaya apo makimismisa kami mat. Apaya nga nagriga lakit tibiyag min. Complain mat Isaw maati na awat ko. Dapat di no agawid kami, kung na di ka eskwela ak. Awam magamin mapanpan, di sali ayam mi idi. Hang kami bayaba sakin mangga iso. Balingag to na amuyo, na mayat pagitagumbaw, padasin nyo to. Ngalngalin nyo, ginagangot akitaan nyo, nyepekto na. Nagayati merendami, kung na di ka eskwela ak. Nasumangput kam ti malam, kung na ninanay ko, agluluto ti banana kyo. Nagsaludsod di panunot ko, amukmut ati banana, ngamjak maamu di kyo. Anya ti banana kyo? Da kami nga minan ti sabakan yamin, at dapay la ayan ti puon na, ingkam pilpilitan nga pisil-pisilunan, tabarbaring maluom ki den. Ga-complain. Agawid ka nga pa nagbasa, apaw, anya di kung kuna idi, apay nga agpapada. Ngam nagmaya gayam ti mensahe na. Anya ti kunana ditoy, sinubok na kayo, pinagbisin na kayo, takitaan na. Anya ti nakapatpatig na imbaga na ditoy, impari na daytoy ta kitaan na ti puso yo nga saan laeng nga tinapatag ka di tinapay akanen no di tunggal sa uti Diyos nga agtaod ken kuana haan lang nga di material nga kanen tadatayumat ka na karikareklamo tayo nang runa numakan kunak ay apo nadilela ta ayuda, kakaasi ni kapitan. Dahil ta kapitan, adda kabagyan na. Tipay mo na reklamo, dagitay pa mo na pipintas ti cellphone na.
Complain. Ngam anya ti kunana, design na nga makita, no anya, ti puso, ti tao, no adda ti panubok. Apaya nga dahi ti sarsaritaan tayo kakabsat, un ngamin, tatatta nga aldaw, rambakan tayo, solemnidad ti Corpus Christi, anya dahi to'y, bagi, solemnidad ti bagi, kandara, ni Apo Jesus. Iso nga nagmayat nga, inranta tayo, ti panag first communion, dagitoy anak tayo. Taawatin dati umuna agundaway, ti bagi kandara ni Apo Jesus. Anya tinaaramid, apay nga kastoy tinaaramid. Haan laengan nga di jay mana, idi winayawayaan nan, rinamrambakan dan, idi bimaban ni Apo Jesusen, imayon, dinanon na ti kinatao tayo nga narukop, pinasanto na, nairaman tayo ti kina Diyos na, anya tinaarami din. Iti maudi nga pangrabii, anya ti kunana, alaen nyo daytoy, tadaytoy ti bagik. Aramiden nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Daytoy ti darak, nga maibuyat kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Daytoy ti imbaga na ti ebanghelyo, anya ti kunana, siyak ti si bibiyag at tinapay. Tinapay ang naggapo sa dilangit, no kanenti si asino man daytoy adda biag na nga agnanayon. Dagiti adalan na kinuri dagiti Hudyo, ididengdenggan na ni Apo Jesus, haan da pulos maawatan? Kas ano nga kanon mitalasag mo? Apay niya kami piranha nga mangan itilasag. Karniboros kam kadi, apay kas ano nga kanon mi? Handa maawatan, idi adda ni Apo Jesus, ididennada. Ngam later on naawatan nga anya di i-establish ni Apo Jesus anya ti ilong lungalong nan iso daytoy idinaudi nga pangrabii daytoy ti bagik kunanan daytoy ti kopa ti arak daytoy ti darak na-establishan ison ti umuna a misa daytoyan daytoy umuna a misa iso daytoy satay la naawatanen daytoy na santon a misa kanya mo ti ibungan natin na santon a misa kada tayo, kitaan nyo dagiti ubing tayo. Ag first communion da, nagat-atendar dati na santon a misa, ngam haan pa'y nga in full participation. Anya ti full participation nga ibagbagan na. Imay da na kimisa, ta ubing da pa'y, handa pa'y maawatan, demngag dati sa uti Diyos, dayjay laeng. Ngam tatan, haan laengan nga dumngag ti sa uti Diyos, tadayjay nga road to major parts of the Eucharist, liturgy of the word ken liturgy of the Eucharist, liturhiya ti sao, liturhiya ti Eucharistya, kay idi tila dengdeng ganda, liturhiya ti sao. Full participation, haan laengan nga sao, no di din umawat dan, tinasanton a misa. Isungar nga sang kaibilin ko kada kayo, dito'y parokya ti Salcedo, no mapang kayo makiminminatay, ti sabali nga pamati, haang kayo nga agkom komunyon. Ibagayo mo't kadagiti kakabagyan nyo, no umay damot ta may makikasar, makiminatay, haan damot nga agkomunyon. Tahaan tayo nga agpapada, tipan nakaawat. Anya-kanya tayo, nakonsagraran, babaan tinaordenan apadi, bagini Kristo. Isong ako na ni, ako light one ni apopadi, kanda jag first communion, kanda tayo nga agkomunyon, ti bagi ni Kristo, anya ti kunam, amen. Mamati ka, abagi ni Kristo. The real presence of Christ in the Eucharist, isugarod nga da tayo, tunggal sumrek kay ditoy, agkurno, agkararag, adda silaw na di tabernakel. Ta ibagbaga na nga adda ti si bibiyag a Diyos, haan laeng nga panangilaglagip. Isugar nga haantay nga agkomunyon kadakwada, handamot nga agkomunyon kanya tayo, tabigbigbigan tayo, ti kaadda ni Kristo kada tayo. Anya ti ibunga na tayo, Eucharistya kada tayo. No anya ti ipapaunag mo, iso ti pagbalinam. Isong unawat-wat nga kanayon, kinkurab ka nga kurab iti taba, kita unta tamisuot mo, ti luumag mo kaslakan to, nakamisuot nga baboy yun. Ag-high blood ka. No nasam iti papaunag mo, ag-diabetic ka. Anya nga tamo na ni Apo Jesus, da tayo nga mga awat kenkwana. Anya mo ti marinayo tunggal awatin yun ni Apo Jesus, tinasanton ako bunyon. Dadta, ari ti ayat, pagtuladan ti ayat, dadta altar, pagtuladan ti kinapakumbaba, pagtuladan ti napudno nga panagbiag,
Iso nga, damor nga awatem ni Apo Jesus, damor mat nga agbungbunga ti ayat king ka. Ad-damat nga agar-ari ti kinapakumbabaking ka. Malaksid na ang angawom ti pamatim, uray makimismisa ka, no hamo mapaunag ti pamatim, abakan nakalatta, kinatangsit, kinamanaging bubukod, balas, gura, uray no awatom ni Apo Jesus, no haan nga seryoso di panangawat mo, ay haan na ka mabalbaliwan. Ngam no awatom ni Apo Jesus nga na naimpapuswan, kaya na ka abalbaliwan, uray pa dagita sakit, problema, pakarikutan, pagdandanagan, no awatom ni Apo Jesus, dadta, ikan na katinamnama, ikan na katirago. Isugarod nga, damor nga awatom ni Apo Jesus, agar aranaar kumakanya tayo. Iso kumati malanglang abda apayod tayo, amuyo ti payod. Amuyo payod. Padasem, agpulutan ka ti, kaan ka nga kaan ti pinapaitan, ta kitaan ta payod mo, agat kalding ka talaga. Nagtatakaw ka mo ti tilapia, kanalanglang isa. No lang kamot, aga anglet. Kinagmayat kumaan niya ti payod mo, mariri na kumadagiti tattao nga, wow, kasla ni Apo Jesus, uray di auratay nga agawid ka, naawat mo ni Apo Jesus, kasla di auram ka, adda ni Apo Jesus. Sang ka example ko, tata, nagkonpisar dagiti naganak, titarigagay tayo kumaakan nanang tatang, ni lolo kin lula ti uyagda, nagkonpisar ni nanang, nagkonpisar ni tatang, nagkonpisar di ubing, umay da umawat tinasantuan ako munyon, agsasangod nga mangan hangat nga nagpintas ti panagkita ti anghel sa dilangit kanya day tanga pamilya nga agar aranaar ni Apo Jesus kadakwada nagdalos. Haan nga nga nagpintas nga makita ti anghel ti langit nga isuda ka agar aranaar ni Apo Jesus kadakwada ta day tanga pamilya ka nasantuan adda ni Apo Jesus. Da kayo nga nakimisa tata. Nanang, tatang, anak, hangat nga maiayo ti Diyos kanyayo nga, makikita na nga, agkumunyon kayo nga, sipupudno kanya na. Mariri na dang agar aranaar ni Apo Jesus itibiyag tayo. Napnap nun ti ayat, namnama, napnap nun kinapakumbaba, napnap nun napudno nga, ikarkarigatan ti agbyag, anadalos, hangat nga maiayo ti Diyos, hangat nga maiayo ti Angheles, uray ni Apo Diyos kanya tayo, nagpintas nga kitaan nga, ti amin nga panunot tayo ka ni Apo Jesus. Sa bali mo ti agaranaar nga minudaduma mo, ay mo tubay tuma ni tatang dato agar aranaar mo, ti maagar aranaar ta, panunot mo ka, no kumano chismusa ka, dahi tayo mo chismis. Ti agar aranaar kumamo ti pampanunot tayo ka, imbes nga ni Apo Jesus ka, dagi tayo mo tumitenis ka, bula mo ken raketa. Mo pa'y data, agar aranaar mo, makikita da. Diti ko mga agar aranaar ti biyag tayo ko, wow, adda ni Apo Jesus kanya na. Dagi ti bunga ti Eucharistia. And do not underestimate the power of the Eucharist. Haan tayo abareng-barengan ti bilag ti Eucharistia. No na impapuswan ti panangawat tay ken kuana no naununag di paunagan tayo ti pamati tay ken kuana kaya na tayo abalbaliwan. Kaya na tayo nga pasantuan, kaya na tayo nga agasan, kaya na tayo nga ikan itinamnama. Katat nga gundaway gapota solemnidad ti Corpus Christi bagi kandara ni Kristo, naggasat tayo, naggasat ti tao. Apaya, babaan kenkwa na mapaspasanto tayo, nairaman tayo. Punatay nga ulit-ulitan tayo nga ibagbaga, naggasat tayo, apaya umuna, pinarswana tayo, akalanglangana, we are created in His image and likeness. Naparswa tayo, akalanglanga, kensigon ti pagayatan ti Diyos. Ad-addamanan, idinabunyagan tayo, tanairaman tayo, baginan, nakarkaro man tatag komunyonan, taapaya, physical, materially, dadtan ni Apo Jesus kanya tayo. Kastamot dagiti anak tayo. Isong anya ko matirumbang nga ikawus tayo, ragsak, ayat,
kinapakumbaba, kinapudno, maririinada kuma, agar-aranaar ti Diyos kada tayo, anya pa'y tibirukan tayo. Anya pa'y tibirukan tayo. Natanawan na tayo ti Angheles ti Apo, maririinada ko mga ni Apo Jesus, nakagamur kanya tayo, nakaraman tayo ti kina Diyos na, dinanon na ti kinatao tayo. Anyang tibirukan tayo, agyaman iti Diyos, agragsak iti imatang ti Diyos, agdaydayaw iti Diyos, tatatapiesta na, ala piesta tayo met, agyamyaman tayo kuma, iti day nga grasya nga impaay na, agyamyaman tayo kuma, iti day ta kinapakumbaba nga inted na, kinayat nga impakita na.